Bon apremidi e mersi pou zot prezans a sa konferans de pres la. Alor, mo ena de size inportan pou mo kominik bann piblik. Alor, mo pou dabor koumanse par fer enn pwin lor lasitiasion. Pou koumanse, a se zour, nou finn anrezistre 595 ka de COVID-19 a Moris. An se moman, ena 38 ka aktif dan bann sant de tretman e 546 pasian ki finn deza geri e finn deza gagn desarz. Dan nou bann sant de karantenn, nou ena 1182 dimoun, 182 pasaze ki finn vini e zot an sant de karantenn, dan bann diferan de sant de karantenn dan lil. Alor, osi, enn ti pwin lor nou program de vaksinasion. A se zour, nou finn deza fer 2130 vaksin. E azordi mem, bann dimoun ki finn fer vaksin, se bann dimoun ki travay dan lezotel, e azordi nou finn fer 310. Alor, o total, sa fer ou 2130 vaksin ki nou finn fini fer, le premie doz inn deza fini fer. Bon, premie size, seki mo ena pou dir, se ke yer, ozalantour de 17 er dan lapremidi yer, le minister de la Sante finn okouran enn ka sispe, enn ka sispe de COVID-19. Se enn pasaze ki finn detekte pozitif 25em zour ki li finn rant dan pei. Mo koumanse par fer enn istorik de sa pasian la. Li ti ariv Moris an koup le 16 zanvie dernie. Misie ek madam, lede zot ena 56 an. Le koup an kestion finn sorti Maldiv e zot finn tranzit Dubai pou zot ariv Moris. Toulede pasaze, zot finn fer enn tes PCR avan zot pran avion, epi kan zot finn rant Moris, D0, setadir premie zour ki zot finn rant Moris, zot ti refer enn tes PCR, e tou bann tes PCR ti negatif. Toulede pasaze finn answit al dan bann karantenn, epi le 23 zanvie, setadir apre enn semenn, apre 7 zour ki zot finn fer dan karantenn, madam la, li finn teste pozitif o COVID-19 e li, li finn al dan enn sant de tretman, setadir li finn al lopital ENT. A se zour, madam ki finn teste pozitif, li touzour, li enn ka aktif e li touzour a ENT e so lasante li stab. So misie, li, li osi, premie zour li ti teste, premie zour, setadir kan li ti rant Moris, D0, li ti teste negatif. Epi, setiem zour, li'nn kontigne so karantenn, li finn teste negatif. Ariv le 30 zanvie, setadir apre 14 zour, la osi, touzour an karantenn, li'nn fer so trwaziem tes, la osi, li finn teste negatif. Le 14em zour, li finn otoriz li al kot li. Epi, seki finn arive, le 2 zanvie, li finn al fer enn konsiltasion prive avek so dokter, ki li ti deza pran enn randevou. E la, so lasante ti plizoumwin bien, epi li finn rant kot li. Le 9 zanvie, setadir yer, pasian la finn al, sorry, le 9 fevriye, setadir yer, pasian la finn al, li finn al ankor enn fwa dan enn etablisman prive, e la, li pa ti pe santi li bien. Sir plas, enn dokter finn get li, e toutswit dokter la finn fer li, demann li al fer enn tes COVID-19, epi letablisman kot li finn ale, li finn fer so tes COVID-19, sa finn relev pozitif. Answit, seki nou, le minister de Lasante finn okouran sa ka la. Le minister de Lasante, premie zafer ki li'nn fer, li'nn repet sa tes la, li, o Central Lab, a Candos, epi le tes dan lapremidi finn konfirme ki wi, sa pasian la, li ena COVID-19, li finn teste COVID-19. Misie la, answit, li osi finn al admet dan lopital ENT, e la, dapre bann medsin, so lasante, so leta de sante, li stab. Mo presize isi ki sa pasian la finn konfirm nou ki depi ki li ti sorti an karantenn, li finn sorti, setadir li finn kit depi kot li reste, so rezidans, selman de fwa. E sa de fwa la, setadir se enn fwa kan li ti al get enn medsin le 2 fevriye, e answit yer le 9 fevriye, kot li ti al dan enn letablisman prive, li finn al get enn medsin ankor enn fwa. Alor, toulede fwa, kan li finn ale, se enn dimoun ki finn fer pratik tou so bann zes baryer, alor li inportan pou nou pou kone ki finn arive. Li bon pou dir ki sa pasian la, li pa finn al okenn plas apar sa al get medsin, me bann zour ki li ti kot li, li pa finn sorti, ni li finn al sipermarse, oubien li finn al ninport ki plas kot ena bann piblik. Alor, le minister, a so kote, li finn azir vit. Se kanmem kelkenn ki nou finn teste pozitif apre 25 zour. Nou finn gete avek ki li finn an kontak. Le contact tracing finn koumanse yer, epi yer, vi ki li pa finn et kontak avek boukou dimoun, nou finn kone se 17 personn ki li ti an kontak, epi sa 17 personn la, nou finn deza fini fer zot swab, nou finn deza fini fer zot tes, epi deza kat bann rezilta, bann dimoun ki ti an kontak, nou fini gagn rezilta, toule kat negatif, e mo sir dan lezer ki pe vini, nou kapav gagn bann lezot rezilta kot nou kapav inform zot ki rezilta ete pou bann contact tracing. Bon, an fonksion sa bann informasion ki nou finn gagne la, biensir, nou azir vit, parski kanmem, pandan ki sa de zour ki li finn al get medsin, li finn vwayaze, li finn rant dan letablisman, kan li finn pas a la resepsion, alor nou, le minister de la Sante, nou fini pran tou dispozision pou ki sa dimoun ki li, tou dimoun ki li finn res an kontak, tou sa bann dimoun la, nou finn fini fer zot tes, e tou sa bann dimoun la, zot an izolasion. E antretan, mo donn bann informasion osi ki la, nou pe atann bann tes, e enn fwa si ena kit tes ki relev ninport ki li ete, nou pou met tou sa la, nou pou fer le piblik kone. Inportan la, kan nou konn bann informasion parey, vi ki nou tou pe aprann, kontigne trouv levolision di COVID-19, ki manier sa ete, li inportan ki nou respekte le zes baryer, li inportan ki nou gard, nou pran tou bann prekosion ki bizin, koumsa nou asire ki nou pa finn kontakte le viris dan ninport ki form, e osi nou kone ki bann dimoun ki nou kone, kan nou zwenn dimoun, nou sorti an piblik, li bien inportan ki nou gard nou zes baryer. Mintnan, deziem informasion ki mo ena, se ke le varian, lor le varian. Mo pou rapel ki nou ti anvway bann esantion an Angleter pou verifie si bann, ou kone, bann ka ki pe rant Moris, ki nou pe detekte dan karantenn, eski ladan osi sa bann ka pozitif la, eski zot osi ena bann varian? Alor, mo rapel zot ki bien o debi, an desam mem, nou ti anvway 20 esantion bann ka pozitif a Francis Crick Institute a Langleter, enn institi ki li rekonet par, li enn referans de WHO, de l'OMS, e nou ti anvway bann esantion laba. Dan bann esantion ki nou ti anvwaye pou bann pasian ki ti detekte, setadir an mwa de desam, alor enn tipe plis ki enn mwa, nou ti anvway sa bann esantion laba. La, li inportan pou presize ki parmi, nou finn gagn rezilta yer, e parmi sa 20 esantion ki nou finn anvwaye la, trwa parmi ena le varian sidafrikin, e nou finn gagn le rezilta ki dan 20 esantion, trwa se kontenir le varian sidafrikin ki nou finn detekte. Alor, li bon rapel ki mem nou detekte le varian, nou bizin dir ki zot ti relev zot pozitif avek nou bann tes PCR. Vedir, li inportan nou fer le piblik okouran ki le varyan li detekte par le tes PCR, e vwala kouma nou finn ariv gagn sa bann rezilta la. Li osi bon pou dir ki la, sa bann trwa dimoun ki ena varyan la, se de etranze ki sorti Zimbabwe e Lafrik di Sid, ek enn Morisien. Alor, se bann pasian ki ti gagn varyan. Sa trwa personn la, mo rapel ou, de le depar, nou finn teste zot pozitif. Zot ankor pe fer, zot deza finn rant kot zot, parski kan zot ti detekte pozitif, zot finn admet a lopital ENT, zot finn fer zot tretman e zot bann tes finn deza relev negatif, zot finn deza rant kot zot. Sa demontre nou de zafer ki, ankor enn fwa, mo dir li, ki le varyan li detekte, vedir nou kapav detekte le varyan avek le tes PCR. Vwala lezinformasion ki mo ti ena pou dir. Epi, si il y a kelke kestion lor la, mo pre pou reponn zot. Alor, deza o debi mem, kan nou ti okouran le varyan ki nou kone, ki linformasion ki nou kone lor varyan, ki se enn varyan ki ou kone li transmet plis ki le COVID-19 ki nou kone depi avan, deza nou finn pran bann mezir adisionel dan laeropor pou ki tou bann pasaze ki pe rant Moris, parski nou pa kone, nou fer enn manier ki tou sa bann staff ki travay a laeropor, zot bann dimoun ki deza inn pran plis de prekosion. Alor, se toutafe normal ki kan nou finn detekte, dan le sant de karantenn, se lamem soz. Epi, biensir, kan enn pasian, li, dapre nou protokol, kan li fini geri, le medsin fini get li, li so bann tes PCR negatif, nou les li ale. Alor, mo le dir ki enn pasian ki ena COVID-19 ek enn pasian ki ena COVID-19 avek le varyan, le tretman li parey, e enn fwa li geri, nou pena okenn swivi pou fer avek zot. Wi. Alor, vi ki ti enn ka inporte, limem se enn pasaze ki finn vwayaze, ki finn sorti Maldiv, pas par Dubai, inn rant Moris, nou pou apel li enn ka inporte. Alor, pou le moman, bon, nou pe anvi kone, se enn lexersis ki nou pe fer pou nou gete kot inn arive ki enn pasian ki apre 25 zour, ki kan linn al get medsin, setadir depi ki linn kit so karantenn, kot ena enn posibilite, li petet linn kapav kone, lerla, apartir de la, nou kapav pran bann mezir, be nou pe les bann medsin travay lor la, koumsa nou kapav ena plis dinformasion. Wi. Alor, wi, alor, vi ki si linn gagn COVID-19, si linn gagn COVID-19, ou kone, linn deza vwayaze limem, alor normalman, nou apel enn ka lokal, se kelkenn ki pa finn vwayaze e ki finn res an kontak ek kelkenn ki finn vwayaze oubien dan lakominote, nou apel li enn ka lokal. Me la, dapre le definision de l'OMS, nou pou apel li enn ka inporte. Wi, biensir, nou pou anvway enn, ou kone, nou pou anvway so, deza nou fini fer so bann tes PCR, me nou pou anvway ankor bann esantiyon pou ki nou detekte, atansion, ki li osi, se enn ka, ki se enn ka varyan. Se normal ki nou pou anvway sa, e biensir, kan nou pou gagn rezilta, nou pou vini, nou pou kominik tou, tou. Alor, normalman, enn esantiyon kan nou pe avoy li, la nou deza avoy enn deziem batch Sid Afrik, li pran 3, 4 semenn pou nou gagn rezilta. Alor, nou pe atann ki nou fini deza anvway enn deziem batch a Lafrik di Sid. Alor, enn fwa nou gagn rezilta, nou pou vini, nou pou kominike, amwin si nou pou vinn kominike, amwin si ena kiksoz de plis pou dir. A sak batch, nou avoy vintenn desantiyon, hein, vintenn desantiyon nou anvwaye, e mem nou pe rod explore laposibilite si nou kapav avoy enn vintenn desantiyon a La Réunion osi. Koumsa, ou kone, olie nou atann enn sel plas, nou al dan bann diferan kot nou kapav permet nou fer bann tes pou varyan, ziska ki nou, dan lefitir, nou kapav fer nou tes varyan noumem. Alor, an prinsip, li sipoze rantre dan 1 a 2 semenn. Answit, apartir de la, nou bizin aste so reagents. E le reagents, li osi, li pou pran so preske 1 mwa pou li arive, san oubliye ki nou ena enn training a fer, parski se enn tes, li pou demann enn training. Mo panse, ver lafin mars, nou pou reysi koumans fer nou bann tes pou le varyan osi a Moris mem. Vwala, alor, se le manm lopital, parski misie la, li abit sel dan so apartman. Epi, kan de zour li finn sorti pou al get medsin, li finn vwayaze, li finn al kot medsin, epi sa, deziem fwa, li finn al dan enn klinik prive kot ou kone ena, li'nn pas lor resepsion. Alor, tou sa bann dimoun ki finn an kontak la, se sa bann personn la ki nou'nn fini swab, nou'nn gard zot an izolasion. Koumsa, amezir nou pou gagn bann tes, nou pou kone whether lerla nou pou kapav dir si bann tes la li pozitif, lerla se enn ka lokal. Me antretan, nou atandan le rezilta, nou bizin dir ziska ler nou pena okenn ka lokal. Konsernan le varyan, donk, ena le vaksin AstraZeneca, kot seki finn annan otorizasion. Eski ena enn lot vaksin ki pou et servi pou kapav kontre le varyan? Alor, nou bizin inpe careful lor sa informasion la. Nou konpran zafer ki nou fer enn vaksin, enn doz, nou fer enn vaksin, enn deziem doz apre 4 semenn, kan li konsern AstraZeneca. E answit, nou bizin donn inpe letan pou ki nou devlop liminite. Me si nou pa finn pas sa etap letan la, vedir pran premie doz pou vinn deziem doz ziska gagn liminite, si nou dir tousala, li ekivalan apepre 6 semenn. Epi mintnan, nou konn bien ki Sidafrik, li'nn fek koumans so kanpagn de vaksinasion. Epi pou nou dir ki lakanpagn de vaksinasion kont le varyan de Sidafrikin, ki bizin donn li so letan pou nou kone eski vremem enn dimoun ki'nn fer le vaksin e finalman li finn kontrakte le viris varyan, li ena enn letan dir. Alor, bon, la, an se moman, le pei finn pran desizion koumsa, baze lor sertenn informasion, me nou, nou bizin atann ankor pou get bann etid, bann letid siantifik pou donn nou bann informasion pli presi pou nou kapav dir eski lefikasite vaksin avek le varyan li bon, li pa bon. Me mo panse la, nou, nou bizin kontigne nou kanpagn de vaksinasion, kouma nou fer dapre nou plan ki nou finn mete, e biensir, dan le semenn ki pe vini, nou pou fer plis de, nou pe koumans ogmant lakantite ki nou pe fer toulezour pou ki nou ariv nou program ki lafason nou finn etabli li. Alor, wi, alor, seki li bon, nou, kouma ou pe dir, be, biensir, nou pou, nou demann, nou bann medsin pe gete ki manier nou bizin fer. Alor, kifer nou finn gagn enn ka pozitif mintnan e ki finn arive ant. Alor, tousala, se nou pou pran tou sa detay la, e dapre tou sa bann detay nou gagn, nou pou modifie nou protokol. Alor, li inportan ki, kan nou konn enn kiksoz, kifer inn ariv sa, li pou demann nou a fer petet plis dobzervasion, petet plis de, si bizin, gete ki manier pou dir bann dimoun ki apre 14 zour karantenn, lamwinn issue ou gagne, vinn dan enn sant de sante. Me se sir, nou pou trouv sa bann kiksoz la avek COVID-19. Me anmemtan, nou bizin rapel zot tou ki le vaksin, li finn vinn aport enn solision pou sa bann problem la. Lakoz sa, se lanfaz mintnan ki enn dimoun, li bizin protez li. E nou, kouma nou fer? Alor, nou finn fer bann frontliners ki vinn bann, ou kone, bann dimoun ki pli expoze, nou deza finn trouv li. Vi ki le frontliners, ki kan enn dimoun ki petet enn sispe, ka sispe, ki finn al dan enn lopital oubien dan enn sant de sante, kisannla li expoze premie, e la donn nou rezon ki nou bizin koumans par fer vaksin nou bann frontliners, nou bann dimoun ki expoze, epi gradielman nou al dan sa program la. Pou mwa, le solision, se lavaksinasion ki nou deza antame e nou la, nou bizin al dan sa direksion la, koumsa mem. Alor, mo kapav dir ou ki bann kat rezilta ti negatif, nou ti deza fini dir, e osi nou finn gagn kat rezilta ankor ki, setadir total results for eight tests are all negative. Alor, lot kat rezilta osi nou finn gagne, le wit rezilta nou finn gagne, sa osi negatif. Vwala, se informasion ki mo zis finn gagne. Vwala, alor dan 17, mo kapav dir ou ki 12 tes se negatif, kat e wit, e mintnan nou res a, wi. Ya, se bon. Non, alor, se toutafe fo. Alor, mo kapav dir ou, si ti ena ki tes pozitif, mo ti pou dir ou la, me mo kapav dir ou ki non, li pa finn teste, li finn teste, me li negatif, epi li an izolasion, e biensir, kan li fini so izolasion, li repran so travay. Alor, kan nou dir ki le pasian ti al dan enn etablisman prive, alor li bon mo dir ki parmi ti ena Dokter Dumay osi. Wi, alor mo panse li ti an kontak, li fer so tes, so tes negatif, li gard li an izolasion, epi kan li gagn so deziem tes negatif, biensir, li permet li retourn, ou kone, fer so travay. Eskiz mwa. Alor, an prinsip, nou deza, le Serum Institute of India, nou deza fini signe, ou kone, ena bann etap de agreement e bann akor ki bizin signe. Alor, nou fini pas sa bann akor la. Alor, dapre bann premie ransegnman, Serum Institute of India inn dir nou ki o debi de mars, li pou donn nou enn deziem batch. Alor la, apre tou ki, ben, tou bann agreement ki finn signe, nou pe atann lakonfirmasion, se sir ki li pou donn nou bann vaksin, me nou pe ankor atann kanmem enn konfirmasion formel, ki apre ki nou fini fer tou le, ou kone, tou bann prosedir ki bizin, ki le vaksin pou rantre an mars. Vwala. Good. Mersi boukou.